Кулӧмдінын збыльмӧдӧны сиктса мутасъяс сӧвмӧдан уджтаслысь выль юкӧн. Сідз, Севернӧй микрорайонын туйяс дзоньталӧм да коммунальнӧй везъяс нюжӧдӧм могысь куим воӧн видзасны 700 миллион шайт. Кыдзи вежсяс олӧмыс сиктса войтырлӧн, тӧдмаліс Юлия Момотова. Быд лун тайӧ участокъяслы колӧ 350 кубометра посньӧдлӧм из, а вайныс артмӧ 150. Туйыс карьер дорӧ лёк. Но татшӧм мытшӧдъяс оз торкны урчитӧм кад. Йӧз эм, техника тшӧтш тырмӧ. Кор сӧмын на мӧвпалісны проект йылысь, сэк нин лоис мытшӧдъяс. Кӧсйисны вӧчны грунтовка, а экспертъяс тшӧктісны лӧсьӧдны чорыд туй. Это же всё делалось за счёт инвестсоставляющей Россетей в своё время. То есть люди подали заявки, тогда это было 550 рублей с физлица. Оплатили, и здесь был огромный инвестпроект реализован. Они установили высоковольтную линию и 0,4. Поставили опоры они не впритирку к участкам, а там с определённым расстоянием. Брали во внимание те нормы, действующие по дорогам, которые были на тот момент. Когда мы начали проектирование, изменились требования, повторюсь, второй тротуар появился. Ну, понятно. И нам пришлось все эти опоры, которые 4 года назад ставили, полностью все вытаскивать. И Да. Пӧшти 9 километра туй да 6 километра ва везъяс. Помавны проект колӧ 25-ӧд воӧдз. Сиктса мутасъяс сӧвмӧдӧм уджтас серти федеральнӧй бюджетысь юкӧма миллиард джын шайт. Село надо восстанавливать. Сиктсӧ колӧ бергӧдны олӧмӧ, йӧзӧс кутны тані кутшӧмкӧ позянлунъясӧн, колӧ выльмӧдны ставсӧ. Тайӧ Кулӧмдінса микрорайонсӧ заводитісны кыпӧдны 15-ӧд воын. Вайны стрӧитчан материалъяс сиктса олысьяслы сьӧкыд, туйыс век буждӧ. Ӧні дзоньтасьӧмыс ӧдйӧ мунӧ. Выль туй да коммунальнӧй везъяс вежасны олӧм 760 мортлысь. Порядка 220 земельных участков. 220 участок, ставныс том семьяяс пӧшти. Унаӧн на пиысь сулалӧны субсидия вылӧ чередын. Ӧні лоис позянлун пӧдлавны ӧчередь, медым ставыс лоис бур. Микрорайон пасьтала мӧвпалӧны кыпӧдны 253 керка, 12 уна патера оланін да ӧти челядя сад. Юлия Момотова, Виктория Палкина, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал.